Mi nombre es Pedro Infante. No te equivoques. Aunque el canto ya no se escucha en vivo, aunque los aplausos se hayan detenido hace décadas, yo, Pedro Infante, sigo aquí. Porque hay voces que no se apagan. Porque hay nombres que no se olvidan, aunque el tiempo avance y las generaciones cambien. Mi historia no es solo mía. Es también la de un país entero que alguna vez soñó con convertirse en canción. Hoy te invito a recorrer conmigo los pasillos tranquilos de la memoria. A dejar que la nostalgia te abrace como lo hace una serenata al caer la noche. Porque en este viaje no hay prisa. Aquí, entre recuerdos suaves y melodías antiguas, todo camina despacio. Nací bajo el cielo caluroso de Sinaloa, en un tiempo en que la música era consuelo y la pobreza una compañera silenciosa. Fui muchos hombres antes de ser el que recuerdan, fui mecánico, carpintero, hijo, hermano. Fui un joven cualquiera, con manos ásperas por el trabajo, con sueños grandes que a veces se escondían detrás de la necesidad diaria. Pero también fui terco, persistente, de los que no se rinden fácilmente. Y fue esa mezcla de amor por el arte y espíritu inquieto lo que me llevó a buscar un lugar donde pudiera cantar sin que me callaran, donde pudiera reír en la pantalla grande, aunque por dentro a veces doliera el alma. No todo fue luz. No todo fue fama. Porque detrás del brillo, hay siempre una sombra. La vida de los ídolos también tiene silencios, ausencias, temores. Y aunque muchos me vieron como invencible, yo también fui humano. Me enamoré, me equivoqué, lloré más de una vez en soledad, y siempre volví a cantar. En este viaje que estás a punto de comenzar, te llevaré conmigo a los talleres donde aún huele a gasolina y madera. Te presentaré al joven Pedro que afinaba motores con el mismo cuidado con el que luego afinaría una canción. Verás al hombre detrás del mito, al amigo detrás del ícono. Conocerás al muchacho de provincia que llegó a conquistar el cine de oro con una sonrisa sincera y una voz que cruzaba radios, salones y corazones. Y sí, también hablaremos de aquel vuelo que nunca regresó. De las preguntas que quedaron en el aire. De los que aún creen o quieren creer que sigo vivo, cantando en alguna cantina escondida. Pero más allá del misterio, hay algo que nunca se fue, mi gente. Esa gente que cada 15 de abril pone mis canciones en la radio, que guarda fotos mías en sus casas como si fueran parte de la familia. Esa gente que me sigue amando, aunque ya no camine entre ellos. Porque, ¿sabes? No todo termina con el último aplauso. Hay memorias que viven en las cocinas, en los discos viejos, en las películas que se repiten una y otra vez. Hay ídolos que se vuelven parte del alma colectiva. Y yo, humildemente, me volví uno de ellos. Este no es un relato de gloria rápida. Es uno de constancia, de amor por lo sencillo, de una lucha que comenzó con las manos llenas de grasa y terminó con el corazón de un país entero cantando conmigo. Es una historia contada sin alardes. Solo con la verdad que dan los años y el descanso. Así que ponte cómodo. Baja la luz. Deja que la voz que una vez cruzó los estudios de grabación ahora llegue a ti como un susurro. Vamos a caminar juntos por caminos tranquilos. A mirar hacia atrás sin tristeza. A recordar con cariño y con calma. Porque yo no me fui. Solo cambié de escenario. Mi nombre es Pedro Infante, y nunca dejé de cantar. Mi nombre es Pedro Infante, el icónico cantante mexicano. Me llamo Pedro Infante, y si alguna vez me conociste, seguro fue por una canción o por la pantalla del cine. Pero hoy no vengo a hablarte del ídolo. Vengo a contarte del hombre que vivía entre llaves inglesas, carbones encendidos y motores que zumbaban como promesas a medio hacer. Imagina que eres un joven aprendiz en un pequeño taller de motocicletas, en un barrio donde el sol cae fuerte al mediodía y el polvo baila sobre los adoquines. El aire huele a metal caliente y a aceite viejo. El silencio casi nunca se siente porque siempre hay algo sonando, una radio lejana, el motor de prueba, o mi voz, tarareando alguna melodía mientras ajusto los tornillos de una Harley que no quiere despertar. Échame esa llave,
mijo, te digo con una sonrisa. La de 3/4, la que está al lado del bote de grasa. Yo, agachado, con las mangas arremangadas y la cara manchada de hollín, no parezco ni artista ni estrella. Solo un tipo más al que le gusta arreglar cosas. Es que antes de afinar canciones, afinaba carburadores. Y eso nunca se me quitó. Siempre me gustó el olor del trabajo honesto. Las manos sucias y el orgullo limpio. El taller no es grande, pero es hogar. Hay una banca de madera junto a la entrada, donde a veces me siento a platicar contigo de la vida, mientras limpias una bujía o revisas la presión de las llantas. A veces te cuento anécdotas de las películas. Pero más a menudo, me río de mí mismo. Porque sí, me han visto en la pantalla, pero pocos saben cuántas veces me quemé los dedos con una bujía caliente. La rutina es tranquila, casi como una danza. Revisamos piezas, limpiamos carburadores, hacemos bromas entre el olor a gasolina y los trapos manchados. Pero no todo es trabajo. A veces, te invito a cantar. Me gusta escuchar cómo se te escapa la voz, tímida, como si aún no supieras que cantar también puede ser una forma de vivir. No importa si desafinas, te digo mientras ajustamos el freno de una vieja Indian. Lo que importa es cantar con el corazón. Lo demás se aprende. Y así, entre grasa y boleros, el día va tomando forma. Nos tomamos descansos bajo la sombra, bebiendo refresco frío en botellas de vidrio, y hablamos de sueños. Tú me cuentas que quieres aprender a volar, y yo te respondo que también lo intenté. Que no todo lo que vuela es avión, pero que uno debe intentar siempre lo que ama, aunque se caiga unas cuantas veces. En un rincón del taller, tengo piezas de avión. Un motor desarmado. Algunas hélices. Y una libreta con apuntes que a veces hojeas con curiosidad. Te intriga que un actor quiera ser piloto. Pero para mí, volar siempre fue una extensión de cantar, el mismo deseo de libertad. Las tardes llegan lentas, y la luz se filtra por los ventanales del taller, pintando sombras largas sobre el suelo manchado. La radio cambia de canción y suena algo mío. Tú me miras, como esperando que me moleste. Pero solo sonrío, con ese gesto de quien ya se acostumbró a escucharse desde lejos. ¿Te cansas de escucharte? Me preguntas a veces. Nunca te respondo. Pero me gustaría que escucharan también al hombre, no solo al ídolo. Porque aquí, en este taller, no hay cámaras ni micrófonos. Solo tornillos, polvo, motores, y esa complicidad que nace cuando dos personas trabajan en algo que les importa. Cuando tú llegaste, no sabías cómo se sujetaba una llave de bujías. Hoy, ya casi puedes desarmar un carburador con los ojos cerrados. Yo te observo, como un hermano mayor. No por superioridad, sino por cariño. Porque veo en ti algo que nunca quise perder, la ilusión del primer intento, la fe de que todo se puede construir con tiempo y esmero. Y mientras tú aprendes de mis sobremotos, yo aprendo de ti a no olvidar lo esencial. Cuando cae la noche, el taller guarda silencio. Cerramos la puerta con candado, dejamos las herramientas limpias y las piezas acomodadas. Caminamos un rato, sin prisa, por la calle polvorienta. Y yo, casi como si nada, empiezo a silbar. Una melodía suave, que conoces bien. Tú te sumas, con una voz aún tímida. No importa si suena perfecto. Lo importante es que suena sincero. Porque así era mi vida antes del cine, antes de las luces. Una rutina hecha de grasa, risas, trabajo duro y canciones que se cantaban sin testigos. Y tú estabas ahí, entre motores y sueños, recordándome que nunca hay que dejar de ser uno mismo, aunque el mundo te quiera convertir en otra cosa. Me llamo Pedro Infante, y antes de que mi nombre se escribiera con letras doradas en los carteles de los cines, fui solo Pedrito. Un muchacho más, entre muchos, que creció bajo el sol de Mazatlán, con los pies descalzos y los sueños altos. No sabíamos de fama ni de fortuna.
Solo conocíamos la música que se escapaba de los patios, las guitarras que sonaban en las esquinas y los boleros que se cantaban al oído. Mi padre, don Delfino Infante, fue músico. El violín era su compañero y su sustento. A veces, cuando yo era muy niño, lo observaba tocar y pensaba que eso era lo más cerca que un hombre podía estar de volar. En casa no había lujos, pero sí había amor. Había esfuerzo. Había ese tipo de calor que no viene de las estufas, sino de la gente que no se rinde. Empecé a trabajar joven. Ayudaba en lo que podía. Primero como carpintero. Luego como mecánico. Las manos se me curtieron rápido. Pero mientras lijaba madera o ajustaba tornillos, mi mente tarareaba. Cantaba en silencio. Siempre tuve la voz dentro, esperando una oportunidad. Esa oportunidad llegó en Culiacán, cuando me animé a participar en un concurso de canto. No gané, pero alguien notó algo. Me ofrecieron clases de música en la estación de radio XB. Ahí comenzó todo. Ahí descubrí que el talento solo es semilla, y que la constancia, el esfuerzo y la humildad son el agua que lo hace florecer. Fui a la Ciudad de México con poco más que una maleta y un montón de ilusiones. Al principio no fue fácil. Rechazos, burlas, pruebas que parecían no llevar a ningún lado. Pero nunca me detuve. Porque cuando uno tiene el corazón bien puesto, no necesita aplausos para seguir. Poco a poco, la radio me abrió las puertas. Empecé a cantar con mariachi. A grabar mis primeras canciones. Pero no fue sino hasta que me vieron en cámara que las cosas cambiaron. La película La Feria de las Flores me puso por primera vez frente al público como actor. Y aunque mis pasos aún eran torpes, había algo en mí, algo que la gente reconocía, que me empujó más allá. Después vinieron los grandes títulos. Nosotros los pobres, ustedes los ricos, Pepe el Toro, Tizoc. Personajes que no eran héroes, sino gente común. Gente con dolores reales, con carencias, con lágrimas guardadas. Tal vez por eso conectaron tanto. Porque no interpretaba un papel, interpretaba la vida que conocía. Entre rodaje y rodaje, grababa discos. Entre canción y canción, ensayaba escenas. Me exigía a mí mismo hasta el cansancio. A veces dormía en los camerinos, con el vestuario aún puesto. Pero no me quejaba. Porque sabía que cada nota bien afinada, cada lágrima auténtica en pantalla, era mi manera de agradecerle a ese México que me estaba regalando su cariño. Los premios empezaron a llegar. Reconocimientos, medallas, viajes. Pero lo que más me marcó fue el rostro de la gente. El niño que se me acercaba con una libreta para un autógrafo. La señora que me decía que mis películas la ayudaban a sobrellevar el día. El hombre que me llamaba hermano sin conocerme. Eso valía más que cualquier trofeo. Aún así, nunca me creí superior. Seguía siendo el mismo Pedro. El que arreglaba su moto por las tardes. El que pasaba a visitar a su madre con un ramo de flores. El que, después de una función, se sentaba a comer tacos en la calle con los técnicos de la filmación. Me llamo Pedro Infante, y para muchos, el 15 de abril de 1957 fue el día en que dejé de existir. Un vuelo. Un avión que se desvaneció en el aire. Un rumor. Una noticia que recorrió el país y que aún hoy sigue vivo, aunque mi cuerpo ya no esté entre ustedes. Pero, ¿realmente me fui ese día? O tal vez, solo me escabullí de la fama. Recuerdo aquel 15 de abril como si fuera ayer. No porque sea un día que esté marcado en mi memoria con tristeza, sino porque, como siempre, estaba en movimiento. El avión que tomé en Mérida, rumbo a la Ciudad de México, era parte de mi rutina. Había viajado tantas veces,
que ya no lo veía como algo extraordinario. Pero aquella vez, la historia que nació en el aire no me dejó regresar. Nunca me agradaron los viajes largos. Nunca me sentí cómodo en un avión. La turbulencia, el ronco sonido de los motores, las horas largas sin tierra a la vista. Todo eso me hacía pensar en cómo la vida puede cambiar tan rápido, de un momento a otro, como el viento. Y, sin embargo, nunca me imaginé que ese vuelo marcaría el fin de una etapa. Recuerdo las últimas palabras que intercambié antes de subir al avión. Eran simples. No había despedidas solemnes, ni promesas de regresar. Nos vemos pronto, dije a mi amigo que me acompañaba en el aeropuerto. Y con esa ligera sonrisa que solía poner en momentos como este, me despedí. Y, como todo viaje que termina, la noticia comenzó a circular. El avión nunca llegó a su destino. En lugar de aterrizar en la Ciudad de México, se estrelló. Todos a bordo murieron. El eco de esa tragedia alcanzó rápidamente a todo el país. En las horas que siguieron, las teorías comenzaron a surgir. Muchos pensaron que había sido un accidente. Pero otros, entre ellos algunos de los que más me amaban, creyeron que mi desaparición era más que eso. Pedro no puede haberse ido así, decían. Y comenzó la especulación, ¿y si no murió en el accidente? ¿Y si, simplemente, me había escapado de la vida pública, buscando una paz que nunca pude encontrar entre las cámaras? Nunca estuve del todo tranquilo con esa idea. Por un lado, me sorprendía la fidelidad de quienes no querían dejarme partir, de quienes preferían imaginar que, en lugar de un final trágico, había una especie de fuga hacia un lugar lejano, donde el ruido y la agitación no pudieran alcanzarme. Pero por otro lado, también sentí una suerte de tristeza. Porque si bien es cierto que la fama tiene un costo muy alto, también es cierto que yo nunca pedí desaparecer. No en ese sentido. El tiempo pasó, y la herida siguió abierta. El país no solo lamentaba la muerte de un ídolo, sino también la desaparición de alguien que parecía eterno. Sin embargo, el mito no se disipó con el paso de los años. Todo lo contrario. Mi nombre se hizo más grande. La gente comenzó a hablar de mí como si fuera una figura mística. Y en esa figura, los rumores y las leyendas seguían tejiendo la historia. Por muchos años, no faltaron los testimonios de quienes juraban haberme visto. En los bares, en las cantinas, en las calles. Muchos decían que me ocultaba entre las sombras, que me encontraba lejos de la fama, pero que nunca había dejado de ser Pedro Infante. Algunos se atrevían a decir que era un plan orquestado, una especie de escapatoria organizada. No faltaban quienes decían que me había refugiado en algún rincón de México, esperando que el tiempo me olvidara. Pero yo te lo digo ahora, como te lo diría en una tarde tranquila, jamás quise desaparecer. Mi historia, la que vivo en los recuerdos de quienes me amaron, es más real que cualquier mito. Los rumores alimentan la leyenda, sí, pero no la vida. La vida fue mía, en carne y hueso. Y, aunque mi cuerpo descansó aquel 15 de abril, lo que me dio el pueblo no murió. Lo que me dio la gente sigue aquí, con ellos. A veces, me pregunto si ese deseo de escapar, de dejar todo atrás, no es una fantasía que todos tenemos en algún momento. ¿Quién no ha querido huir del peso de la fama? ¿Quién no ha sentido la necesidad de esconderse en algún rincón para respirar tranquilos, sin las miradas ajenas? Yo lo sentí muchas veces. Pero lo cierto es que mi lugar siempre estuvo aquí, en la memoria colectiva, en el corazón de aquellos que me vieron reír, llorar y cantar. Y aunque mi vida no terminó en la forma en que muchos esperaban, mi legado no necesita que el tiempo lo suavice. Lo importante, lo que quiero que recuerdes, es que nunca me fui del todo. Mi historia no terminó en un accidente. Mi historia sigue, como una melodía que nunca deja de sonar. Porque, si bien la gente lloró mi partida, en cada rincón de México, en cada esquina donde se escucha una guitarra, mi voz sigue acompañando a generaciones que ni siquiera me conocieron. Aunque hace tiempo que no camino entre ustedes, sigo ahí. No en cuerpo, pero sí en alma.
porque a veces, basta con cerrar los ojos, con dejar que la brisa del mediodía sople suave entre los portales de un pueblo, para que alguien tararee una canción mía sin darse cuenta. Y eso es vivir todavía. Vivo en los puestos de tacos, donde un radio viejo saca una melodía que el tiempo ha olvidado cómo apagar. En las barberías con espejos manchados por los años, donde algún cliente, mientras espera, recuerda una escena de Pepe el Toro como si la hubiera visto ayer. Estoy también en los portarretratos, esos que las abuelas guardan en vitrinas con cariño, donde mi sonrisa se mezcla con las fotos de primera comunión y las bodas de antaño. No me convertí solo en un recuerdo. Me convertí en parte del mobiliario emocional del pueblo. Como el mantel bordado en la cocina, como el sonido de la olla de presión al atardecer, como los boleros que se cantan bajito cuando ya todos se han dormido. Algunos me encuentran en las serenatas. En la guitarra afinada que suena frente a una ventana cerrada, con la esperanza de que alguien escuche. Otros, en las películas en blanco y negro que se proyectan en plazas durante las fiestas patronales. Ahí, entre el eco de las risas, mi voz reaparece como si el celuloide nunca hubiera envejecido. He visto cómo los niños me descubren por primera vez, en televisión, sorprendidos de que un hombre de sombrero pueda llorar tan fuerte y cantar con tanta dulzura. He sentido el suspiro de quienes, al oír Amorcito Corazón, se acuerdan de alguien que ya no está. Porque mis canciones no son mías, son de quien las necesita. Son abrigo. Son espejo. También vivo en los mecánicos que, sin saberlo, repiten mis gestos al limpiar una bujía. En los carpinteros que trabajan con música de fondo, y en los pilotos que, aunque no me conocieron, sienten respeto por ese nombre que alguna vez compartió sus sueños de volar. En cada oficio humilde, en cada hombre trabajador, hay algo de mí, porque en ellos me formé. Soy parte del presente, en esos rincones donde la modernidad no ha borrado del todo el canto de los abuelos. En los mercados, donde los discos piratas aún venden mis canciones junto a los éxitos del momento. En las calles de provincia, donde las paredes tienen murales con mi rostro y las fondas sirven comida con mi nombre. He escuchado a mariachis jóvenes decir que aprendieron a cantar conmigo. Que fue mi voz la primera que imitaron, antes de subir a un escenario. He visto cómo mis películas cruzan fronteras, como mi imagen se estampa en camisetas, en tazas, en carteles de cantinas. Y aunque todo eso me honra, lo que más me conmueve no es la imagen, es la presencia. Esa forma de estar sin estar. De seguir siendo parte de la vida diaria, como una sombra amable, como un eco familiar. Porque lo que me mantiene vivo no es la fama. Es el amor. Ese cariño silencioso que la gente lleva consigo, sin necesidad de recordatorios. Ese respeto que me ofrecen sin pedirme nada a cambio. Me convertí en símbolo, sí, pero también en algo más íntimo, en la certeza de que lo humilde, lo honesto, lo alegre, no pasa de moda. Y no me canso de decirlo, fui un hombre del pueblo. Y es el pueblo el que me ha mantenido vivo. Me llamo Pedro Infante, y si has llegado hasta aquí, es porque, de alguna forma, seguimos conversando. Porque en el silencio de esta noche, entre tus pensamientos y mi recuerdo, se ha tejido una compañía tranquila. No hace falta que hables. Basta con que escuches. Basta con que sientas. Te conté quién fui. Te llevé conmigo al taller, a las películas, a los micrófonos, a aquel vuelo que se desvaneció en el cielo. Y ahora, te invito a descansar. Porque, al final de todo, también yo encontré descanso. No en la muerte, sino en la forma serena en que la memoria me abraza. Mi historia no fue perfecta. Tuvo desvíos, heridas, momentos luminosos y otros oscuros. Pero cada uno de ellos formó parte de una canción más grande, una melodía que aún suena en los corazones que me recuerdan. Y tú,
Tú ya formas parte de esa canción. A veces me pregunto si los ídolos nacen o se hacen. Si hay algo especial en el alma de quienes son recordados con tanto amor. Pero siempre regreso a lo mismo, no fui distinto de los demás. Fui un hombre sencillo, con errores, con miedos, con sueños que se tropezaban. Lo que me hizo distinto no fui yo, sino ustedes. Fue el cariño con que me miraron. Fue la manera en que me permitieron entrar a sus vidas sin tocar la puerta. Hoy, después de tanto tiempo, no busco homenajes. No necesito estatuas ni placas doradas. Lo único que deseo es que sigas viendo en mí lo que alguna vez viste, un reflejo de tu propio corazón. De tu lucha, de tu ternura, de tus ganas de cantar incluso en los días más grises. Me emociona pensar en las generaciones que vinieron después. En los niños que no saben mi nombre, pero que cantan mis canciones con sus abuelos. En los jóvenes que me descubren como un secreto viejo, una reliquia viva. En los adultos que, sin esperarlo, se conmueven cuando escuchan una voz grabada hace décadas que les dice, amorcito corazón. Yo no soy un fantasma. No ando penando entre sombras. Soy más bien como un fuego lento que nunca se apagó del todo. Que quedó encendido en los fogones de la memoria, dando calor en las madrugadas silenciosas, cuando el mundo se aquieta y uno se permite sentir con más claridad. Y tú, que me has escuchado con atención tranquila, mereces también un descanso. Has caminado conmigo por los pasajes de una vida sencilla y extraordinaria. Has conocido al joven terco, al actor incansable, al hombre que soñó con volar, y al recuerdo que se quedó suspendido en el tiempo. Ahora, puedes dejar que todo eso repose. Deja que la imagen del taller se disuelva en el aroma a madera recién cortada.